Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Rahul Gandhi long live. Long live, long live. Rahul Gandhi long live. Long live. Long live, long live. Mahila Congress zindabad, zindabad, zindabad. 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 Ping Teron zindabad, zindabad, zindabad. Ping Teron zindabad, zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Long live, long live. Dak pini nangsi chepa ardun abangke don ticket athalo. Don 38, pi inut nangjoin thulo. Don 39. Asong angbong pen BJP tu 24 lo, 25 lo. Lapen hala APHLC atum abang don 9 lo, ASDC atum abang don 5 lo. Atum ke akhau lo neli non kene chu tarik 6 pen kecheng. Amri mondole mondole Congress Jodo Jatra. Amri pen chenglo, chu tarik 6 pen. Pen laso pen jut-et nangji apor sa chu botor heno dak jot ne. Pini homosti abang tontok dokoklo, atikuk dokoklo. Lapen atumi Amreng homosti neli chenglo. Atumi abangke don 37 hadak BJP pen nangjoin dolo, chuba oklo. Lasi laso abangke nelitum continue non abangke pini an kejutsi lo. Dak long sirkep MAC mondol lo, MAC constituency abang pini kejutlo. Neli abangke di pi athe mane lason abangke pu-an corruption abang neli ke chelangdun dak palam. Isi a-newspaper le klang sa, isi a-media le klang pusta. Khali CM, EM atum family. Solar project punoi. Pini halak ONGC ka project punoi hadak. Anda hadak konane four lane atovar punoi. Kosonsi CM, EM atum purial kosonsi hadak. Pen kelong nangji vek atum abang longle si alangtum si amen peta dun. Lasi laso abangke corruption thepik angjang. Lasi nelitum state president vanglo pulote, sorkar vanglo pulote, 2024 vanglote Assam government aphan pen Karbi Anglong government aphan ke SIT, Special Investigative Team atum sengsi latum aphan inquiry nangji. Proper inquiry nangji, lahai ahokpet atum isi longledet ma. BJP sorkar theklong mane pini laso aputhak corruption aputhak ningjelo pulote, hala aphan jail kebeng. Nangtum media aphan tame jail beng. Aphrang Congress atum ke media ke isi sutro stombo pusi. Four pillar. Kali, four pillar pulo. Sa non BJP atum ke four pillar ta avelo, jat ta avelo. Ilitum Bharat la Songbidhan hai, constitution abangke violation lo. Gotei. Tan ongte mane ki bole, dictatorship lo. Hitler. Ilitum theklong, tovar theklonglo ke, nangtum ke chohelatlo. Ha? Chohelatlo bodi. Itum theklonglo. Ajak lingnen me ke atovar kedam bade tovar avepin, Dongkamukam Buthelangso chohelat atovar theklongle pi. Avepinlo. Rongpher Rongthak atovar avepinlo. Diphu area ta matro 1 kilometer, 2 kilometer under si Diphu area ta tiar cholo. Arlo ke avepinlo. Non ilitum kal present council chali ke, mane, mote council in mo pen neli dak thanlo je council along CM konane dam duntoi, MP pen chenglo, MLA pen chenglo, IEM pen chenglo, angton council inut ta do. Mane council rat atum council along damsi EM asuhi nai, konane MAC asuhi nai, long thai vera. Lasi lahai abang ipi apot ma puna. Mane halo CM EM a family atum si contractor man ke. Aphrang Congress ahut ke Hamren ta bang 30 bang 40 contractor do-i. Aphrang ta Dongkamukam ason bang 30 bang 40 contractor do-i. Diphu ke bang 5 bang 5 do-i. Sa non bang contractor kangton CM atum si contractor man-et. A family mane contractor, a CM si contractor manlo. Hala kene EM atum si contact man ro, hala a CM contact lo ta halatum CM contact ba hala EM ta nangle contact ro, neta contact ro mai. Sob contractor pusi rat poisa bidelo. Ai, inut banghini a family along poisa Karbi along tangka dochot ajoine si. A poisa abangke rat arideng poisa dam bidelo. Ha contractor atum aphan jodi bang pharo ba contractor atum poisa pi pulote bang suri amonit ke along poisa lepo. Bang suri hini amonit contractor aphan itum Karbi Anglong contractor aphan bill pilo pulote hala bang lakh, bang suri kep along ke poisa dopo. Nonke inut banghini contractor along poisa bill along chot amat, Karbi Anglong tangka lut chot amat, rat arideng poisa bidelo. Thur kachingthur the ke nanglitum nelitum kadokave dor apetlo. Hamren ke West Karbi Anglong ilitum arongsopi lo. Lapen laso rongsopi pen parplot ta ha rong rup along ko-an ma kachingthur kachingthur the, labang ke nangli ta theklonglo, neli ta theklonglo, ilitum kadokave theklong sarlo. Lapen neli kepudamji abang ke la pini double, triple pu kepu adim avelo, nonke trouble si mandalo. Ke trouble loklo, rong asor income ave, jat ave, job card ave, jat ave, old age pension ave, jat apita avedetlo. Non abang ke kopilo, Orunodoi. Sarpi sarpo atum pension kelong pata avedetlo. Orunodoi, Orunodoi abang ko-ansi kelong? Po? Chetang phlup kali lata. Mane, kipi ko-an ma advertise abang si themunaklo. Advertise atum ke pachoro ka si themunaklo. Rat atum ke khose sadang si. Lasi chechak un-e si pini ta a-meeting tin along ta non BJP pen, APHLC pen, ASDC pen nangkejoin dun armu duk tan tan. Chojinji puta permission nangji, poisa joma nangji. Lata nanglitum chinipo. Lason a-government ke kopulo. Non rak suli bomlo. Rak apor non. Rak ahut ta, rak atum ta poisa joma nangji, pini pi nangji. Tangka joma dam nangji. Ante ke permission longle ta nang rak ta pati longle. Bihu ta lasonpo. Ilitum chojun chuku ta lasonpo. Laso abang ke koson a-government a-democracy konatlo kedamjui.